Au cœur de l'Afrique, là où le fleuve Congo serpentait comme un immense serpent d'argent, se cache un royaume secret. Un monde de lumière bleue et de chants mystérieux. Gouverné depuis des millénaires par les Mamiwata, ces esprits féminins des eaux, aussi belles que redoutables. Elles sont les gardiennes silencieuses du destin des hommes. Notre histoire commence dans un petit village bantou, niché sur les rives de ce fleuve majestueux. Là vivait un jeune pêcheur nommé Ndala, il n'était pas comme les autres. Chaque matin, avant de lancer ses filets dans les eaux sombres, il chantait. Une mélodie douce pour remercier le fleuve, pour apaiser ses esprits. Il ne demandait pas, il offrait sa voix en signe de respect. Et pendant longtemps, le fleuve resta silencieux. Mais une nuit, alors que la pleine lune baignait le paysage d'une clarté fantomatique, le fleuve lui répondit. Une mélodie envoûtante, douce et cristalline, s'éleva des profondeurs. Intrigué, Ndala s'approcha du bord de sa pirogue. Il vit une lumière turquoise danser juste sous la surface, comme une étoile tombée dans l'eau. Et puis, elle apparut. Une femme à la peau couleur d'ambre, dont les longs cheveux noirs miroitaient comme une cascade de soie liquide. Ses yeux, deux perles d'un vert profond, le fixaient avec une intensité surnaturelle. C'était Séléné, l'une des filles du roi des eaux. Sa voix était aussi claire que le chant qui l'avait précédée. Pourquoi les hommes prenaient toujours sans jamais rien offrir en retour? Demanda-t-elle, sans colère, mais avec une tristesse ancienne. Toi, Ndala, tu as remercié le fleuve. Pour ta gratitude, je vais te confier un secret. Elle lui parla alors du cœur du fleuve, une pierre d'un bleu éclatant, gardée précieusement par les esprits. Cette pierre, disait-elle, avait le pouvoir de guérir toutes les maladies et d'apporter une prospérité sans fin à son village. Mais il y avait une condition, un pacte sacré. Ndala ne devait jamais, sous aucun prétexte, prononcer le nom de Séléné à un autre être humain. Le secret de son existence devait rester enfoui entre eux, aussi profondément que la pierre elle-même. Ndala, subjugué par sa beauté et par la promesse qu'elle lui faisait, accepta sans hésiter. Il ne savait pas encore que ce pacte scellerait son destin. L'une après l'une, la promesse fut tenue. Chaque nuit, Ndala et la sirène se retrouvaient en secret. Leur amour fleurissait dans le silence complice de la nuit, à la frontière fragile entre le monde des vivants et celui, mystérieux, des esprits. Il lui racontait les histoires de son village, le rire des enfants, la chaleur du soleil sur la terre. Elle lui décrivait les merveilles de son royaume sous-marin, les jardins de coraux lumineux et les créatures silencieuses qui peuplaient les abysses. Ils étaient deux âmes issues de deux mondes différents, unis par un amour pur et un secret partagé. Pour Ndala, le monde n'avait jamais été aussi beau. Mais le bonheur, comme la surface du fleuve, est rarement calme bien longtemps. Un jour, une ombre s'abattit sur le village. Une fièvre terrible, inconnue et implacable, commença à s'y répandre. Les enfants, autrefois si joyeux, gisaient affaiblis sur leurs nattes. Les récoltes, qui promettaient l'abondance, se mirent à pourrir sur pied. La famine et le désespoir s'installèrent. Ndala voyait la souffrance dans les yeux de ses voisins, de sa famille. Il entendait les pleurs des mères et le silence lourd des anciens. Son cœur était déchiré. D'un côté, son serment à Séléné, la gardienne de son amour. De l'autre, la survie de son peuple. Chaque jour, la maladie gagnait du terrain. Le visage de Séléné lui apparaissait en rêve, lui rappelant sa promesse. Mais le jour, les visages fiévreux des enfants de son village le hantaient. Le poids du secret devint insupportable. Tiraillé, désespéré, il finit par céder. Un soir, au conseil des anciens, alors que le désespoir était à son comble, Ndala prit la parole. Sa voix tremblait, mais il parla, il raconta tout. La rencontre nocturne, la femme des eaux,
la promesse d'un amour secret. Il révéla l'existence de la pierre magique, le cœur du fleuve, l'ultime espoir de guérison pour son village. Et dans son empressement à convaincre, il commit l'irréparable, il prononça son nom, Séléné. Le nom qui ne devait jamais franchir ses lèvres devant d'autres humains. Un silence de mort tomba sur l'assemblée, suivi par un murmure d'espoir et de cupidité. Le pacte était brisé. Le lendemain, à l'aube, les anciens se rendirent au fleuve. Ils ne venaient plus avec le respect de Ndala, mais avec l'exigence des hommes qui se croient tout permis. Ils s'approchèrent de l'eau et réclamèrent leur dû, ils appelèrent le cœur du fleuve. Non comme un don, mais comme un droit. Mais le fleuve qu'ils trouvèrent n'était plus le même. L'eau, hier encore paisible et claire, était devenue noire et agitée. Le courant se mit à gronder, s'élevant comme une montagne liquide, menaçante. Puis, une voix résonna, non plus douce et mélodieuse, mais portée par le tonnerre et la fureur. C'était la voix de Séléné, transformée par la trahison. Les hommes ont rompu le pacte, cria-t-elle, et sa colère fit trembler les rives. Votre avidité a souillé notre secret. Que vos filets restent vides et que vos terres s'assèchent, jusqu'à ce que vous réappreniez à respecter ce qui vit et respire dans les profondeurs. Une vague immense, sombre et puissante, déferla sur la berge, engloutissant tout sur son passage. Et dans son reflux, elle emporta Ndala, le pêcheur qui avait aimé une sirène et trahi son secret. Le fleuve se tut, refermant ses eaux sur son amour perdu et sa colère éternelle. Depuis ce jour funeste, une légende est née sur les rives du fleuve Congo. Les pêcheurs se la transmettent de génération en génération, comme un avertissement. Ils racontent que certaines nuits sans lune, quand le silence est total, on peut encore entendre le chant d'une femme s'élever des vagues, une mélodie empreinte d'une infinie tristesse. Certains disent que c'est Séléné, pleurant son amour perdu, cherchant toujours Ndala dans le courant éternel. D'autres murmurent qu'elle est devenue la gardienne des pêcheurs au cœur pur. Ceux qui, comme Ndala autrefois, savent offrir leur respect avant de demander quoi que ce soit. Mais tous les habitants des rives du Congo savent une chose, le fleuve a une mémoire. Il se souvient de la promesse brisée, de l'amour trahi et de l'arrogance des hommes. Il enseigne que les plus grands trésors ne sont pas ceux que l'on peut prendre, mais ceux que l'on doit mériter par le respect et l'humilité. Car les eaux ont une âme, et celui qui ne respecte pas les mystères qu'il ne peut comprendre, finit toujours par être englouti par sa propre ignorance. Merci d'avoir écouté cette légende des profondeurs du Congo. Si ces histoires ancestrales vous fascinent, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications pour ne rien manquer de nos prochains voyages. À très bientôt.